Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef bijawr keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr mof nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video heu tiqtiv aqcawq-anr share naeq-eu birtawf naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Gaq-eu aqyuif nyir deuq khawf, yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer muiq-eu aryamq tiq yamq biflaf mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqdzawgeuf yawkaq arlawr, tiq hmq bisiq mawf mya, aqyuif nyir deuq-or. 2015 ngae ngaq nae janrdov-euq sheuqghaq tiq hmq pyeufle arlawr. Ngar khawfni jawrduq maqyif mar yif-aer nymr, yufduq yufyar yapawr yapawr ghae mirnae, sheuqghaq hmq aqgar byov khav-euq maqsiq mya laer noeq-awr nae pov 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 ngae-aq, ngaq nae janrdov taq-euq tiqtaf povmawr lef arlawr. Teu-eu baqdanae iqnan heugar heu 100 taf par janrdov-ir-euq ma. Yawqha pyur bijir bijir-aer janrjanr-aer birkhawq-eu myaqlar taq-euq ma arlawr. Aerkhawf yawqha pyur jav mirnae, pyur anr mirnae le laer maqngeur. Pyur ircuf anr ngaejawr-aq 100 taf janr, yawqpov yawq ircuf par anr ngaejawr-aq 100 taf janr laer ghae ghae-aer, heulof-aer janrjanr bif-eu myaqlar taq ma arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, 2015 ngae ba janr-euq sheuqghaq pyeuf-eu baqdanae, heulof-aer smq byov byov-euq ma arlawr, smq byov byov taq-euq ma arlawr. Haw ngae maqhaw muiq nga laer-aq, sanqbof heu hmq ardzae gardanr coeq mae arlawr. Heugar boftaq-euq nga taq laer ngeur nar-aq, mq khoertav le-eu garma tiq kanr laer boftaq le. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-anr dawqpae taq-awr nae janr taq-euq ma arlawr. Heu hmq-anr gui-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu ghawqmya pov byanlar maq laer, saqlaq ghawqmya ghaq ngaq-anr aerkhof naeqlaf-eu mae arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqdui dui mya, Miqyaer-anr guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, arbar maqmuiq arghaer maqmuiq nga laer-aq, aqyawf-euq lafkhoer aqjeq jeq anr nga laer ngeur nar, iqbax laer aer-eu garkawv iqbax aqjeq-anr kur ta. Tsawrhaq jeq ghae mirnae yashir ta. Shir-eu jeq aqgar bae ta. Heulof ghae-euq arlawr. Shir nar jir mae lor laer, shiqbur lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma laer arlawr, noeqtmq duq laer, heulof-aer garkawv ghawqmya jeq anr mae arlawr. Teumirnae heugar heugui ngaejawr-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu ghawqmya bymr dovlar-euq mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer zmq-eu tiq ghaq ngeur nar, heugar heu tiqtaf gui ghae-euq ghawqmya bymr yur-awr nae guiqlanq dawqmaeq nya-eu mae. Heu yawmuiq par gui ngaejawr-aq, kakhof jeq maqmaeq nya-eu deuq khawf, tiqtiv aqcawq-anr kakhof jeq maeqnya lar-eu mae arlawr. Teumirnae sheuqghaq heu ghae aqduimaf aqkaq can-anr yawmyaq myaq-aer birkhawq nyani gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer bisiq ma. Yawqha guiqlanq za ngaejawr-aq, pyurdaq damq-awr nae sheuqghaq heu janrdov naeq nya mae. Pyurdaq aqlaf-anr maqbif mawf nar, sheuqghaq heu yur-awr nae laeqdov naeq-awr nae birkhawq nya-eu mae arlawr. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr bisiq jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, sanqbof heu ghae aqduimaf aqkaq sanqbof nae janr taq-euq ma arlawr. Nymq-mr nar aqduimaf aqkaq sanqbof ghawqmyani javlar-euq mae. Aqkaq ma laer aerkhawf sanqbof ghawqmya jeq yawqha yawqjeq zmqlar-euq mae arlawr. Aerkhawf ni heu hmq nga taq ngeur nar, sanqbof aqgeujeq nae janr-euq nga laer ngeur nar, saqlaq lor Pawrluv nae Jarlif ya-euq sanqbof khoer, saqlaq lor Norweq nae Jarlif ya-euq sanqbof khoer nae janr taq-euq sanqbof pyeuf mae de laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Ghae aqduimaf nymq-mr muiq-eu aryamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf ghae kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nar, Yeqsur daefle mae laer aernaeq-euq laer aer-eu uqdzan-eu par taq kar-eu. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, December bala heu 7 caelar ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq garkawv dawqcar car car-aer arlawr, ghawqmya gar yagaq mae arlawr. Garhu nar ngar jaeq tiq nymr mqdoe mqdoe-aer can can-aer, dawqcar car car-aer cafgaq cafgaq-aer can ghawqmyani mr yaf ma arlawr. Aerkhawf ni nymq-mr nar naq-eu oe khof ngaq khof khawf byanlar shaw mae arlawr. Nymq-mr nar naq-eu oe khof ngaq khof kof khof byanlar-euq nga arlawr. Haigar dzeur yaf-euq heu, Covid heu yawkaq-anr khawf smr khof kar-ir lof-aer, Covid maqkeuv lar siq khoer khawf, naq-eu nyiq khof-anr khof byanlar-euq ma lawq. Aqjeq mirnae nga maqcar mawf-eu mirnae le lor, maqcar khmq mirnae le lor laer tiqjeq maqngeur-aer lawq. Naq laer naq-euq jeq pyeuf ma lawq. Car-eu deuq-anr khawf ghaq caw bif ma. Jeq maqngeur-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq, tiqkhof tiqpov aqkmr yaer ya-eu, aqkmq aqheu ya-eu aer-eu maqawq-a lawq. Aryamq arlawr-anr gar daef keuv-aer maqawq-a lawq. Teumirnae dawqcar car laer aer-eu heu-aq, yawbae jir ngar tiqpov aertaq ma lawq. Mq khoertav nae mqtav ghaqkhaer oe-awr yawrzaq-anr hawteq hawpir bosav luf-eu yawrbo luf-eu yawrbo yawsanr deuq-anr mqtav ghaqkhaer nae nawmaf gharduq kakhof-a daefle mae laer Baeqlaeqhaeq meuq-anr bulov lof-awr nae, mawrner khawrlanq-anr ciqhuiq taq gar yamawr taef laer aer-eu, cafgaq le-euq gar ghoe-awr nae dawqcar car tiqgar sar-aer tiqgar cafgaq-eu heu javlar-euq jeq pyeuf mae arlawq. Aerkhawf heukawv nar taq-awq arlawq. Siqnya mawf nar yawqpov yawq narhaq par aernaeq taef-a. Kae heupov nymrcif nar-aq, Yeqsur daefle mae laer aernaeq-euq laer aer-eu heukawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqdeuv tiqdeuv-aer guiqghae jawrgeuf ghae ma arlawq. Lurkaf yawhuiq 1 yawzaq 26-anr nae 38 lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf mae. Bala kof shiq byanlar ngae, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jaev-eu Naqzaqlaer pu-anr jawr-eu zaqmiq tiq ghaq, jawrgar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav-anr khaerghae-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq Daqbir-euq arjeuq arca Yorsaev laer myanr-euq ghaq-anr danqdzaq-ir ma laer aertsaev taq-awr, shawrjaev ni ghae-eu zaqmiq zaqguq, zaqmiqzaq zaqguq mae laer boftaq mae. Yawzaq 26 nae 28 khoerlof boftaq nga arlawq. Yeqsur daefle mae laer cafgaq le-euq garkawv mirnae, Daqbir-euq arjeuq arca pyeuf-eu Yorsaev-anr danqdzaq-ir ma laer aertsaev taq-euq Maqli tiq ghaq-euq garkawv, aqyawf zaqmiq zaqguq mae laer aertaq mae. Jarlif lafkhoer zaqmiq zaqguq laer aer ngaejawr-aq, aqli naeq-aer maqyuf taf maqjawr taf haw-euq gar aer-eu mae arlawq. Yawzaq 28-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, mqtav ghaqkhaer aqyawf jawrgar oekeuv-awr, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or, nawr guiqlanq huiqluf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer aqyawf-anr aernaeq le-euq mae. Aqmeq, haleluya. Gaq-eu iqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zarzir lafkhoer byacaevni boftaq-euq guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer kurgar yadaq-euq-aq, Maqli mae lawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq shawrjaev ni daef-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu bawbaw-aer, Miqyaer-anr ghoe-aer, Miqyaer-anr duq tanqtanq-aer daef-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf shawrjaev ni khaqdzerzaq-anr maqdanqdzaq-aer khoerkeuvni tiq ghaq naeq-aer maqyuf taf laer jawr-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav-anr khaer-awr, Maqli jawrgar bi oe-euq mae. Irsaqyar sanqbof lafkhoer boftaq-euq khoer maqaer, Maqtaeq yawhuiq 1 23 boftaq-euq khoer maqaer, zaqmiq zaqguq tiq ghaq aqnyir pi ler-awr nae-aer, aqli tiq ghaq ya ciq taef, aqli khoerghaq-anr Irmaqnoeqlar laer cawqkur taef laer aer-eu khoer, zaqmiq khoerghaq nar aqgeu ghaq khawf pyeuf nya nga lawq. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-anr ghoe-aer yawzeu bawbaw-aer, Miqyaer-euq lafkhoer shawrjaev ni daef-eu tsawrhaq nar aqgeu ghaq khawf pyeuf nya nga lawq. Maqli mae laer maqngeur nga. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-euq aqyawf mirtsaq khoertav haw lef ngae, Maqli nar aqyawf nuima tsaqni daef-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, Gaqbeqlav-anr khaerghae-awr Maqli jawrgar bi oe nga lawq. Teumirnae, nawr-aq guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq nga laer aernaeq le-euq mae. Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or, nawr guiqlanq huiqluf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu mae laer aernaeq le-euq mae. Yawzaq 25-anr jawr boftaq nga, Maqli-aq dawq khoerdawq baqdanae nuima lafkhoer zanqdui dui ler-awr, dawq ngaeqghae naeqlaf-eu heu aqjeq aermawf-eu nga laer sharnoeq luf mae laer aertaq-euq mae lawq. Or, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, Maqli jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer, nawr-aq guiqlanq huiqdui dui-eu tiq ghaq nga laer, Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer mqtav ghaqkhaer aer le-euq teu, aqjeq ghae mirnae ngaq-anr heulof-aer aer le-euq nga laer aqyawf zanqler taq-awr nae jawr-eu mae. Aqyawf zanqler taq-awr jawr-eu mae. Maqli-aq dawq khoerdawq yagaq ngae, zanqdui dui ler-awr dawq ngaeqghae laf-eu heu aqjeq-anr aermawf-eu nga laer sharnoeq luf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav khaer oe-awr ngaq-anr dawq ngaeqghae le-euq-aq, aqjeq aermawf-eu nga laer zanqler taq-eu nae jan-eu mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqyawf khaqdzerzaq maqbaw gar yaq ya puq taef aer-eu maqsiq nya, maqnoeqkeuv haw-aq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer baqdanae, mqtav khaer Gaqbeqlar oe-awr aqyawf-anr dawq ngaeq le-euq mae. Yawzaq 30-anr jawr boftaq nga. Khoerngae mqtav khaer aer-eu, Maqli-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf lafkhoer khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq keuvluf-ur. Miqyaer nuima tsaqluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer oeka-awr nae, guiqlanq huiq-eu zaqmiq-or, guiqlanq huiq-eu aqli-or, yaqyo-or, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-or laer dawq ngaeqghae le gar yadaq taef-a. Haleluya! Jarlif-anr jawr boftaq nga. Nawr zaq caevle-awr aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq taef-a laer aernaeq-euq mae. Sharnoeq-awr saer nyi deuq, yaqyo aqli naeq-aer khawf maqyuf taf maqjawr taf haw-euq yaqmir yaqguq tiq ghaq, nawr aqli tiq ghaq zaq caevle-awr nae zaq ya ciq taef-a laer, aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq taef-a laer mqtav khaer oe-awr nae aqyawf-anr aernaeq le-euq mae. Aqli khoerghaq yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, aqyawf-anr huiqdui manrdui dui-eu ghaq laer, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq zaqmar ngar laer aqcawq kur taef-a laer heulof-aer aernaeq le-euq mae. Aerlof-aer Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav tafsaef-aer nae ngeuqler ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr diqsaef-euq, Sanqpaq Yeqsur-anr ganqcawv-euq Lormav yaer yawhuiq tiq ghaq, aqdir aqmar tsawrhaq heughaq Miqyaer-euq zaqmar nga laer mawrler-euq mae. Aqyawf-euq maeqboeq nae ngaeqdov laf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqmar nga laer, aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqmar mae laer mawrler ni, aqdui nawr hawr ngar khawf yawdaef daef-eu tsaq mae laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr aqdui-anr maeqnaeq luf mir-a. Arlawq, aqmeq. Heugar lafov paw aqduimaf par dzawgeuf ngae jawr boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer aqli khoerghaq-anr aqyawf-euq aqda Daqvir-euq nuirmanq manqma-anr binuir taef-a. Aqyawf-aq, Yaqkov-euq arjeuq arca-anr mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a. Aqyawf sanqpaq kur-awr kamr geuf-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Aerkeuv mawf-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, heuzir-anr siqyaq jir pi-awr yadaef le ngaq laer-aq, aqkar aqyawf-anr kharjan aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq deuq, aqyawf baqdanae kakhof jeq za-euq tsawrhaq deuq, aqyawf baqdanae mqmaq maqbyav-ir daef jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq, aqyawf baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, aqyawf baqdanae Miqyaer-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr-aer shaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-euq deuq-anr uvlanr-eu khoer, arsaq shaq-eu maqbaw ni uvlanr taef-a laer aerkeuv mawf-eu dawq pyeuf mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae Jarlif tiqdeuv-euq lafkhoer, aqyar khof arher khof nae kar-eu dawq khawf anr-eu mae. Arlawq, nymr maeqhu paw ghawqmyanr maqghae-aer pyeuflar-eu garkawv anr-eu lof-aer, aqkar tiq her khof ghae-aer nae ngeur maqpyeuflar-eu garkawv khawf anr-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf ngae, tiqdeuv-anr taef-aer haw-awr nae khoerjeq nga-eu jeq nga laer maeq jir nya nga. Arlawq, aerkhawf tiqdeuv-anr taef-aer ghoe nae ya dzawgeuf laer khawf jav-eu mae. Arlawq, aqduimaf par-awr ghae kar-euq aqyawf sanqpaq kur-awr kamr geuf-eu arsaq saq-eu maqbaw-a laer Maqli-anr aernaeq-euq mae. Ngar khaqdzerzaq maqbaw. Nawr aer-eu lof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu laer Maqli mqtav ghaqkhaer-anr aerkhof naeq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov nae Maqli mqtav ghaqkhaer-anr ngaeqkhof naeq-euq mae. Ngar khaqdzerzaq maqbaw-a. Ngar khaqdzerzaq maqyur-aq siq. Nawr aer-eu jeq ngaq-anr aqjox pyeuflar nya la. Ngar khaqdzerzaq maqyur ghaq yaq caevle-awr nae aqnyir ciq-eu aer ghaq maqawq ghaq. Aqjox ya pyeuflar la, nawr aer lof-aer aqjox pyeuflar nya la. Ngar khaqdzerzaq maqbaw-eu laer tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar ngeur mae. Maqli ngaeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr bingaeq le-euq dawq-anr aqduimaf par narhaq kar-eu. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Nawq-euq lafkhoer zafkale-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq, Baoq nawq-anr joersmr taef-a. Aqmeq. Khoermirnae, daefle-euq yawmuiq yawshawr zaq khoerghaq-anr Miqyaer-euq Zaqmar laer aqcawq kur taef-a. Heulof-aer naeq mae-a lawr. Maqli-anr mqtav ghaqkhaer dawq heudeuq ngaeqnaeq-euq mae. Maqbaw aqma laer kur-eu nawq-euq arjeuq arca Erlirsaqbaev ghae mawqle-euq khawf, zaq caevler-euq bala kof siq byanlar-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, Jarlif-eu canr deuq maqhaw ngae, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aerkeuv mawf-eu dawq. Ngar khaqdzerzaq maqbaw gar zaq caevler-awr zaq jov puq nya-eu, zaq jov zaqnan jov ciq nya-eu laer aqyawf aerkhof ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq nawq-anr bae joersmr luf mae. Teumirnae nawq-anr baqdanae daefle-euq zaq khoerghaq-anr aqcawq Miqyaer-euq Zaqmar laer kur taef-a. Tsawrmawq mawqlar ngae keuv zaq maqbaw nya-aer jawrluf-eu aqcawq nae maqbaw aqma laer kur kur-aer bi naq gha-euq nawq-euq aqyuif aqnyir Erlirsaqbaev khawfni zaq caevler-euq bala kof siq byanlar shawr mae laer aernaeq-euq mae. Khoerngae Maqli aqcuiv cuiv janlar-euq mae. Dawq heudawq aernaeq ghaq-awr nae, yawzaq 37-anr mqtav ghaqkhaer, Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr nae, Maqli-anr dawq heulof par ngaeqnaeq-euq mae. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer mrnya mae de. Teumirnae aqduimaf aqyawf-anr jan kar-eu, aqyawf-euq dawq yagaq ngae aqyawf-anr jan kar-eu, Miqyaer-euq dawq-aq aqdir aqmar ngeur mae laer hageuf kar-eu. Yawzaq 38-anr heulof-aer Maqli heulof-aer khofnaeq mae. Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-anr keuvle luf-ur laer aernaeq-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer dov-ir-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif heu canr byacaevni aqjox boftaq nga laer ngeur nar, arsaq saq 38 aryaer huiqdui dui mae-a lawq. Maqli-euq daefzir-anr bae Sanqpaq Miqyaer, nawr aqli tiq ghaq ya ciq taef-a, yaq maqcaevler ghaq aqli tiq ghaq ya ciq taef-a laer aer le ngae, Maqli ardanq bae ngae maqjan coer-a lawq. Aerkhawf Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Nawr aqli tiq ghaq ya ciq mae, aqyawf-anr bae aqcawq Miqyaer Zaqmar laer kur taef-a. Nawr aqli tiq ghaq ya ciq mae, aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq mae. Nawq-euq aqyuif aqnyir Erlirsaqbaev khawf dzeurlar ngae, aqcawq nae maqbaw aqma laer bi naq gha bi naq gha-aer daef-euq tsawrhaq khawf, nymq-mr zaq caevler-eu bala kof siq byanlar mae laer aernaeq ngae, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aernaeq ngae, Maqli hageuf lar-euq mae. Khoerngae, ngar-aq Miqyaer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq daefzir-anr keuvle luf-ur. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq daefzir-anr byanlar luf-ur laer aqyawf dawq ngaeqkhof naeq-euq mae. Khoerlof-aer ngaeqkhof ghaq-awr nae taef-aer mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar nae dov-ir-euq mae. Maqli nuijan maqzif lar khoerkeuvni, Maqli Miqyaer-euq dawq-anr maqhageuf lar khoerkeuvni, Maqli aqyawf-euq khaqmae nae Miqyaer-euq dawq-anr maqhageuf lar khoerkeuvni, maqaer dovlar khoerkeuvni, mqtav ghaqkhaer maqghofdov ya. Arlawq, sharnoeq-awr sher nyir deuq, dzeuryaq arkhof lafkhoer Christmas garkawv ngaq nae ngaeqtaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq myavni jav ma. Yawqtsov-awq hawler nya mae de nyir deuq. Maqli khaqduq ni Maqli nae noeqcaev peuq daefzir laer aer-eu garkawv tafler-awr nae ngaq nae ngaeqtaq-euq jav ma. Arlawq, aerkhawf iqnan nar khoerkawv par ja nar-awq manr manr-ir mirnae yawnymr nymr laer dzaq-euq ma. Maqli nar khaqdzerzaq naeq-aer-awq maqyur-aq siq. Yorsaev naeq-aer danqdzaq-ir ma laer aer caev taq-euq khawf, Yorsaev naeq-aer khawf maqyur-aq siq. Yorsaev naeq-aer khawf maqyuf-aq siq. Tsawrhaq tiq ghaq naeq-aer jir maqyuf taf haw-aq siq. Aerkhawf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqyawf-anr nawr zaq ya caevler mae laer aer ngae, siqyaqjir-euq nuinoeq nae nar noeqcaev-eu maqawq-a. Aqjeq mirnae nga, khaqdzerzaq maqjawr gar zaq caevler ngaejawr-aq, pu-anr nae cawq tae dzae lar-eu mae. Ngeur mae arlawq. Khaqdzerzaq maqjawr gar zaq caevler ngaejawr-aq, pu-anr banqler-eu mae. Pu banq yamr-eu mae. Aqyuif nyir deuq khawf daq gaq-eu mae. Aqyuif nyir deuq myavpyawq narmaer cawv-eu mae. Aqma aqda deuq, aqmanr aqda deuq dawqtawvluf myavpyawq narmaer cawv-eu mae. Khaqdzerzaq maqbaw gar zaqmiq tiq ghaq zaq caevler ngaejawr-aq lawq. Teumirnae tsawrhaqzaq saqtiq taq-eu lafkhoer yawdaef yadaef-eu tmr baqdanae mae. Aerkhawf iqnan heugar ngaeqle-euq dawq heudawq nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Miqyaer nae khaerlef-awr bi ngaeqle-euq Gaqbeqlar, Miqyaer maqdzanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aerle-euq mae. Miqyaer-euq dawq ngaq-anr bi byanlar-awr nae ngar Khaqdzerzaq maqjawr gar yaq ciq-awr nae, yaq bi dzeuqler-awr nae yaq puq nar, Yorsaev khawf ngaq-anr byaerdzae lar, aqyuif aqnyir deuq khawf ngaq-anr taedzae lar, aqma aqda khawf ngaq-anr novdzae lar, pu-anr nae khawf taedzae lar, heudeuq dawqtawvluf maqli siqnya-eu mae arlawq. Siqnya khawf siqnya-aer Miqyaer-euq dawq-anr aqyawf jancoer lafkhoer hageuf ghae mae. Maqli khoerlof-aer hageuf-eu baqdanae aqyawf-euq daefzir-anr Yeqsur Kali daefle-euq mae. Haleluya! Aqdui-euq daefzir lafkhoer khawfni Miqyaer-euq dawq-anr jancoer-eu lafkhoer hageuf peuq nar, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur jawrle mae nyir deuq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr nuima lafkhoer keuvni, aqyawf-aq ngaq-euq Sanqpaq mae, aqyawf-aq ngaq-euq kakhof ghaq mae, aqyawf-aq ngaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq mae. Aqyawf-aq ngaq-anr iqbax bibuq-ir nya-eu ghaq mae. Aqyawf-aq ngaq-anr maqbyav-ir daef-eu jeq bifnya-eu ghaq mae. Aqyawf-anr jan nar ngaq-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya mae. Aqyawf-aq ngaq-anr iqbax bibuq-aer nae mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv nya-eu ghaq mae laer aqdui jan ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr khawf Sanqpaq Yeqsur jawrle-awr nae uvlanr le mae. Aqmeq. Toma-iq, Yeqsur Kali daefle mae laer cafgaq le-euq garkawv tafle-awr, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ja sawr-eu heugar naqkar-eu. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav nuisar of laqkhaq caer-eu cofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Mirkhanq doeni jawr maernmr-or, aqdui tiqpyaq zaq maernmr ma. Tiqghaq tiqghaq aqjox-aer yajawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de.